Armsad eestimaalased, hoiatame, järgnev lugu võib olla psühholoogiliselt väga raske vaadata. See võib olla isegi õudne, aga erisaate toimetusel ei ole teist võimalust, sest tegemist on Eesti riigi ja rahva jaoks väga olulise küsimusega. Me räägime täna Eesti Vabariigi peaministrist Andrus Ansipist. Viimasel ajal süüdistab ajakirjandus Ansipit pidevalt ebainimlikus optimismis. Ansip nägevat roosalt kõike seda, mis tegelikult on mustem kui päevitava neegripoisi naba. Kuid vaid mõned juhtivad journalistid on julgenud välja öelda põhilise kahtluse. Kas Ansip on inimene või midagi hoopis muud? Natukene küll tekib see küsimus, et nagu ma ühes kommentaaris ka ütlesin, et Andrus Ansip on Veenuselt. Seda riiklikult üliolulist müsteeriumit aitavad lahendada juhtiv ufoloogia eriteadane Hans Rautsik ning Eesti parim inimese uurija doktor professor Jüri Ennet. Vaadake, füüsiliselt on nende kirjeldused ja ka mõned haruldased fotod olnud alates sellistest ja lõpetades kusagil 3-4 meetriste ka. Anatoli Tafitšuk, Eesti Televisioon. Härra peaminister, miks on viimasel räägitud tihti, nagu te oleks pärit mõnel teiselt planeedilt? No ja, kui tihti nüüd sellest ikka räägitud on? No, kui ma mõtlen näiteks Spielbergi filmile E.T., siis mulle meenub sellest filmist, et inimese ja tunnuka vahel võib olla väga südamlik suhe. Ja seetõttu, kui ma nüüd mõtlen oma suhtele, oma abikaasa ja lastega, et siis ma näen seda sama südamlikust selles suhtes see suhe ei kirjelda siis või ei väida väga kindlalt seda, et minu näol ei või olla tegemist tunnukaga. Mis saadet ma nüüd kaunistasin praegu ja erisaadet, esmaspäeval 20.30. Jälle vedas.